Mina olen Taavi Pertmann ja sa kuulad või vaatad Raharaadiot, kus räägime rahast, investeerimisest ja kõigest sellega seotust. Ja täna selline veidi psühholoogilisem teema, kus kindlasti oled kuulnud ja näinud selliseid miljonäre või kuulsusi, kes ütlevad, et raha pole oluline. Mulle tuleb esimesena meelde selline Jim Carrey tsitaat, kus ta ütles midagi sellist, et ta tahaks, et kõik saaks rikkaks ja kuulsaks, et nad saaksid aru, et see pole see, mida nad tahavad. Ehk siis see ei ole lahendus, midagi sellist. Ja noh, kui sul on täna selline olukord, kus sa näiteks oled arvete maksmisega raskuses ja mõtled, et kus seda raha saada, et need arved ära maksta, siis noh, tõenäoliselt on su reaktsioon midagi sellist, et antku siis oma raha ära või antku veel parem, antku mulle, et ma saaks arved makstud või siis teine variant, et noh, tal on muidugi hea öelda, ta on ju rikas, tal on seda raha, ilmselgelt see pole siis oluline talle. Ehk siis kiire Google näitas, et 2008, või käesoleval aastal 2022 on Jim Carrey rikkus umbes mingi 180 miljonit, nii et noh, täitsa korralik summa, eks. Ehk siis ühest küljest sul on nagu õigus, kui sa nii ütled ja et tal on nagu lihtne öelda, kui tal on unik raha. Ja teisest küljest on ka temal õigus, kui ta ütleb, et raha pole oluline. Ehk siis mõtlengi, et natukene lahata seda teemat tänases saates. Ehk siis alustame näiteks sellest, et kes tavaliselt ütleb, et raha ei ole oluline. Ja minu kogemusel tundub, et siin on nagu kaks erinevat poolust. Ehk siis üks on selline vaene inimene, kes ei ole seda raha suutnud leida. Ehk siis natukene nagu see muinasjut, kus oli see hapud viinamarjad olid vist see pealkiri. Ehk põhimõtteliselt nagu oled üritanud või oled tahtnud seda, aga ei ole hakkama saanud, ei ole suutnud seda leida, mis iganes põhjusel, ei ole suutnud raha piisavalt teenida. Ja siis oledki otsustanud, et sa ei tahtnudki tegelikult seda raha. See on ühest küljest on see aru saada, ehk siis see on pigem selline kaitsemehanism, eks, et kui sa midagi ei saavuta, siis on palju parem endaga elada, kui sa ütled, et tegelikult sa ei tahtnudki seda teha, ehk sa ei pea tunnistama, et sa ei ole selleks võimeline või sa ei ole selle nimel piisavalt panustanud, ehk siis viga ei ole nagu sinus, vaid saadki öelda, et tegelikult ma ei tahtnudki seda, seega see on okei, et ma seda ei saanud. Mis on nagu arusaadav selline käitumine ja mõtlemine, eks? Et palju lihtsam on niimoodi endaga olla, kui tunnistada, et ma ei saa hakkama. Tulemuseni see paraku muidugi nii hästi ei aita, aga psühholoogiliselt mõeldes on see nagu mõistetav. Teine osa siin nendest, kes ütlevad, et raha pole oluline ja tihti peale siis ka ei oma seda väga, on tihti peale just erinevate selliste piiravate uskumustega inimesed minu kogemusel on, mis on ka samamoodi nagu isenesest mõistetav, et kuna me oleme siin sellise huvitava ajalooga, kus enamus ajast kas olime mingid pärisorjad või olime siin see kommunism, kus raha teenimine ja rikkus oli selline häbimärk ja võibolla isegi eluohtlik. Et siis on ka meie kogu selline klassikaline kirjandus just samasse auku, ehk siis kui ma olen üritanud mõnel koolitusel või olen küsinud mõnel koolitusel, et kellele meenub mõni positiivne rikas tegelane mõnest Eesti kirjandusklassikast, siis ei tule mitte midagi, sest ma ei ole kindel, kas neid eksisteerib. Mina ei ole siia nii täheldanud, minu arust ei ole kirjandusklassikas ühtegi positiivset rikkurit meil siin Eestis, et välismaalt jah, võib neid leida, aga Eestis on kogu see mentaliteet pigem nagu see, et rikkur rikas on paha ja see on täiesti aru saadav, sest tüüpiliselt see rikas on kas okupant või mõisnik või mis iganes muud sellised eestlaste vaatevinklist kindlasti halvad tegelased. Nii et kui sa oled juba lapsepõlvest saati kuulnud ja sisendatud sulle seda, et rikkad on halvad, siis on üsna loogiline, et meil need
kas siis teadlikult või alateadlikult mingil tasandil need uskumused on ka sellised. Nii et see on nagu üks põhjus, miks me võib-olla niimoodi arvame. Jällegi, ma ise arvan, et see uskumus ei ole nagu õige ja see pigem nagu mõjub halvasti, nii et võiks võib-olla sellega tegeleda, kui sa avastad, et see sul on, sest et natukene nagu raha on ikkagi oluline, eks? Et mingid asju sa selle eest ostad ja midagi sa teed. Teine pool, kes seda sama asju ütleb, et raha pool oluline, on sellised rikkaks saanud inimesed, kellel on juba suur hunnik raha kuskil ja siis ütlevad, et see pool oluline. Ehk nad on selle saavutanud ja nemad saavad siis öelda omast kogemusest, et see pool oluline. Ja siit tuleb siis selline huvitav paradoks, et rikas muidugi saab öelda, et raha pool oluline, sest et talju on seda raha, ehk siis saabki justkui öelda, et näed, tal on see raha olemas, sellepärast ta siis ütleb, et see pool oluline, et tegelikult on ikka oluline. Aga teisest küljest on jälle see, et kui sul raha ei ole, kuidas sa saad öelda, et see pool oluline, sest tegelikult sa ju ei tea, et sul ei ole seda kogemust. Või siiski. Ehk tegelikult me ikkagi saame öelda või vähemalt mõelda, kas see raha võiks oluline olla või mitte. Kui me vaatame näiteks terapeutide kogemusi või siis erinevaid uurimusi. Ja kui me räägime just nendest terapeutides, siis mulle meenub alati üks selline hea näide ühest psühholoogist, kes nõustab ainult ülirikkaid kliente. Ja siis ta rääkis lugu, kuidas tal on üks klient, kelle netoväärtus ehk varade maht on 500 miljardit dollarit, või 500 miljonit dollarit. Ja siis ta kurdab psühholoogile, et tal ei ole nagu elus hästi, et ta ei ole nagu rahul asjadega. Aga kui ta ei jõuaks miljardini, võt siis hakkaks hästi minema. Mis on selline, meie jaoks väga naeruväärne tegelikult. Et kui sa mõtled loogiliselt, siis ei ole väga vahet, kas sul on 500 miljonit või 1 miljard, sest tegelikult 500 miljoniga saab praktiselt kõiki neid samu asju teha, mida 1 miljardiga. Ehk siis see elu ei muutu sellest peaaegu üldse. Ehk siis võib-olla muutub keerulisemaks, sa pead mõtlema, mida selle 500 miljoniga veel teha, kuhu see paigutada ja nii edasi. Aga elu kvaliteet tegelikult ei muutu sellest. Aga selle inimese vaatevinklist on see endiselt oluline vahe. Talle tundub, et raha on oluline või raha muudab seda. Ja täpselt samamoodi võime ka vastupidised näiteid leida, kus inimesel on väga vähe raha ja ta on rahul, ta arvab, saab aru, et tema jaoks on see piisav ja talle piisab sellest. Ehk siis see, kui palju sul raha on, tegelikult mingis mõttes ei mängi rolli selles osas, et kas sa oled oma eluga rahul või mitte. Ja siit võikski nagu mõelda siis, et kui me räägime, et raha pole oluline või et raha on oluline, siis millises mõttes? Ehk siis miks ta on oluline? Või mida see siis, mida me nagu mõtleme sellel? Ja ma tooksin kaks eristust, ehk siis üks on see osa, et millisest hetkest raha pole oluline on nagu see, et kui me räägime sellest, et sul ei ole nagu absoluutselt raha ja sul on arved ja võlad ja mis iganes kaelas, siis ilmselgelt raha on oluline. Ehk siis raha on oluline igasuguste baasvajaduste ja miinimumvajaduste rahuldamiseks. Ehk siis ilma selleta on tänases ühiskonnas päris raske toime tulla. Et natukene raha on kohe kindlasti oluline. Natuke rohkem on veel parem, kui sul on ka kodu olemaseks. Ja võib-olla saad vahepeal meelelahutusele panustada ja muid selliseid psühholoogilisi mingit vajadusi või soove rahuldada. Aga mingist hetkest alates, kui need vajadused on rahuldatud ja elustiil on selline enam-vähem normaalne, siis muutub see raha vaikselt järjest ebaolulisemaks. Ehk siis kui sa juba teenid 4000 eurot kuus, siis 5000 eurot kuus teenides su elu ei muutu eriti palju paremaks. Jah, sa saad selle tuhandega veel rohkem mingid asju teha, aga see ei ole nagu absoluutselt sellise mõjuga nagu inimesele, kes täna teenib null ja siis hakkab 1000 teenima, et see 1000 eurot selle inimese jaoks on oluliselt tähtsam ja olulisem. Ja siis võibki nagu hakata mõtlema, et mingis mõttes, et kui sul see raha nagu on olemas, siis on oluliselt lihtsam ju öelda, et see ei ole oluline, sest et
see valdkond on korras, aga võib-olla hakkavad siis ilmnema mingid teised valdkonnad, mis ei ole nii hästi ja sa näed, et seal on probleemid ja tundub, et peaks sinna rohkem fookust panema ja need muutuvad tähtsamaks. Eks see on klassikaline näide, võiks olla mingi tegelane, kes siis näeb hullult vaeva oma ettevõtte ehitamisega, töötab 24/7 või on siis mingi tippspetsialist juht või midagi sellist, kes töötabki hästi palju, mõnikord harva jõuab koju ka. Oma lapsi pole 20 aastat näinud, lapsed tema nime vaevu mäletavad, tema oma laste nimesid ajab tihti peale segamini võibolla ja näin edasi, et siis ühel hetkel, kui nüüd kas müüb selle ettevõtte näiteks maha või läheb pensionile, siis hakkab avastama, et oih, et raha on küll terve hunnik, aga peret enam ei ole, et tahaks nagu perega kontakti või tahaks mingid sotsiaalse suhteid, aga need ei ole, või siis avastab, et tervis on üsna metsa keeratud sellega, et 20 tundi päevas tööd sai tehtud ja tahaks nagu tervist tagasi, aga isegi selle raha eest ei saa seda osta. Et ühesõnaga põhjus, miks talle võib tunduda sellisel hetkel, et raha pole oluline, on see, et selle valdkonnaga on korras, aga teistes valdkondades on mingid suuremad puudujäägid, siis need tunduvad olulised. Et võibolla ei ole siin absoluutselt jällegi see küsimus mitte rahas, vaid kontrastis või sellest tasakaalu paigast ära olekuseks. Teisest küljest võiks selle mõelda, et mille jaoks või mida me selle rahaga siis saavutada tahame, et mis kontekstist on oluline, mis kontekstist mitte. Et jällegi, nagu enne mainisin, siis kui me räägime baasvajadustest, siis kindlasti üsna oluline on see raha. Ja samamoodi igasugused siis toit, söök, peavari, soojus ja ka mingis mõttes selline sotsiaalsed vajadused, ehk siis ühiskonna heakskiit või mingi sotsiaalne staatusena, et tihti peale vaadataksegi seda rahanumbrit just kui nagu skoori, et kui hästi mul läinud on või kui tublim olen, kui palju ma väärtus loon maailma, et ma nagu 100% selle mõtlemisega ei saa nõustuda, et see näitab tingimata seda, aga tänases ühiskonnas paraku ta niimoodi enam-vähem kipub olema, et selle järgi vaadatakse. Et see siis aitab seda natukene saavutada. Küll aga, kui mõelda, et raha aitab lahendada mingid sinu isiklike probleeme, siis tihti peale see selles kontekstis ei ole tõesti raha oluline. Ehk siis kui sa mõtled, et sul on mingi ärevusäire, sa kardad midagi või sul on depressioon või sul on mingi sõltuvus või mingi suhetega probleeme, mingi traumad, mis vajaksid lahendamist ja edasi ja mõtled, et kui sa nüüd selle suure õnniku raha saad, siis need probleemid lahenevad, siis selles kontekstis ei ole see raha tõesti oluline ja see raha ei lahenda neid asju ära. Tihti peale võib see hoopis teha neid palju hullemaks. Kõige parem näide võib-olla ongi see sama sõltuvuste oma aegs, et mida, kui sul on hästi palju raha, siis sõltuvused kipuvad hullemaks minema. Või kui sa oled halb inimene, nõme inimene, siis suur hunnik raha pigem võimendab seda nõmedust. Nii et see nagu ei lahenda neid muresid ära. Et selles osas võiks öelda, et jällegi siin on selle rikkal inimesel õigus ja tihti peale, kui vaadata neid taustasid ja need elulugusid, siis tihti peale just seda mulle tundub, et nad silmas peavadki. Jim Carrey näitel samamoodi, et tema oli sügavas depressioonis ja mulle vähemalt on sellest sitaadist jäänud mulle, et ta lootis, et kui ta saab selle edu ja rikkuse, et siis see kaob ära, aga ei kadunud, et sellega tuleb siiski tegeleda teisiti. Küll võib mõelda, et ka sellises olukorras on sellest rahast nii palju kasu, et sellega saab minna psühholoogi juurde või teraapiasse ja selle probleemiga tegeleda. Vähemalt aega võtta, et sellega tegeleda. Nii et ka siis on tegelikult raha mingis mõttes oluline. Aga mis sa arvad? Loodan, et saitsid mõne huvitava mõtte ja kuulaks hea meelega, mis on sinu arvamus, et kas raha on oluline, kas mul ei mingi aspekt siin mõtlemata, millele sina oleksid mõelnud või millele sa oled mõelnud ja võibolla siis ka seda, et kust võiks mingis mõttes see piir minna, et kust maalt raha on oluline ja kust maalt edasi pigem muutub juba ebaoluliseks või mis kriteeriumite järgi seda otsustada, et siit maalt nüüd enam ei ole see raha nii oluline. Hea küll,
loodan, et said mõtteainet ja ootan sinu poolseid kommentaare, et endale ka edasist mõtteainet saada. Tänaseks minu poolt kõik ja näeme juba järgmises saates. Tšau!